Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kunipputilikka nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa massakkut Qaqortoq arsaatarfianinngaanniit TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput ingerlateqqissallugu piareerpugut. Unamminerup tullia ingerlanneqartissaq tassa K-33 maani Qaqortuminngaanniit aammalu Nattoralik Paamiuninngaanneersoq unammissapput. Uani unammineq tassa pissanganarpoq aamma soorunami juulut. Tassa ippassaq unamminermi siullermi K-33 unamminermini Eqaluk 6-1-imik, 7-1-imik ajugaaffigaa, taava massakkut uani unamminermi qanoq inississanersoq aamma pissanganarput, ippassarlu aamma IT-79 Nattoralillu unammimmata tassani IT-79 ajugaalluni. Taamaammat uani inissinniinnissamut aamma inissat pissarsiariniarneqartissaammata, taamaammat uani unamminermi aamma ajugaasussat pissanganassapput sorliissanersut, tassami periarfissaq taava kikkunnut periarfissaanerussinersut paasissagatsigit. Juulut tassa unammineq aallartippoq. Uani Nattoralik aappaluartunik kiateqarput. Taavalu tungujortunik kiatillit tassa K-33. Arsaq Nattorallip aallarteqqaarpaa. Uanilu Nattoralik maannakkut suli arsamik tigumminnippoq. Uteqattaartillugu siumorneqarpoq. Ilannguaq A. Jensen. Kisianni tassa K-33-miut arsaraluarpaat. Mika Peter Hansenip kingumukanneq Peter Kleist Møllerimut erngitaq. Pele Lynge, erngitaq. Taakku nummer 20, Kim J. Jensen. Nattorallu suli arsaq kinguani sanimut tunioraaterusaarlugu ingerlappaa. Pele Lynge kingumuka akimut. Kim J. Jensenimut. Taakku arsaaffik saasissarfimmi saamiata tungaani Nattoralik suli arsamik tigumminnerusaarpoq kingumut. Peter Klaus Møller ajornitaq. Pele Lynge. Siumooriagaa K-33-mi arsartut ilaata. Nummer 12. Erni Thielesenip eqqortilluni anisippaa massakkut suli tassa Nattoralik. Aamma sumunngooq, nå, Nattoralik ilummut nalutsisussanngorpoq. Pele Lynge. Siumukanneq torrallavillugu Sten Klaus Møllerimut, kisianni K-33-miit. Anisippaat. Anisippaat, indkasteqqissapput. Nummer 28, Nuka Mark Nielsenip anisikkamigit. Taava Nattoralik massakkut ilummut nalutsilerpoq. Tassa uani pissanganassaaq arsarneq qanoq ingerlanneqassanersoq aamma taktikki. Qanoq atorneqassanersoq arsartuni uani. Tassa siuliani oqarsinnaagunaratta B-67 assut taktikkiminnga iluatsitsilluarpoq IT-79-imut, taamaasilluni aamma unamminermi ajugaallualaavissorluni. Uani tassa eqqissiivillutik imminnut naniniarsereqqaarput Nattoralimmiit torrallavillugu imminut ilaminnut tunioraaterusaarput. Arsaq taamaasillugu aqullugu. Tassa qularnanngivissumik aamma Nattorallip pointinnannissani siunertarigaa soorunami. Soorunami. Taavalu unammisaasa K-33-mut ippassaq ajugaanermikkut point pingasut pissarsiatik aamma ilarusuppaat. Taamaappasippoq Peter Klaus Møller. Naamik, ulluni pillugit. Siumut. Kisianni K-33-miut aana tiguaat nummer 12. Tassa Erni Thieleseniuvoq. Kingumut. Siumooqqillu Arne Simonsen. Illuatungaani. Arsaarneqarpoq kisianni Arne. Nattorallip tigoqqippaa. Jørgen Nathansen. Mika Peter Hansenimut sinaanut. Taakani. Nummer 6, Peter Klaus Møller, ajornitaq. Kinguarsimasunik qeqqani inissimasoq, avammukanneq Pele Lyngemut, Pele Lynge. Erni Thielesen qaangeriarlugu tigaluarpaa. Qeqqanut, qeqqanuugaa K-33-miut siulliuffigivaat. Angula Kielsenip avammut Allan Vetterlein. Utertillugu. Utertillugu. Lilu Kleist. Angula Kielsen. Målmandiminnut. Kevin. Taava avammungaatsiartaleq saamiata tungaatigut massakkut arsaq nummer 14-iminngaanniit siumoorneqarpoq Carl Peter Fritzimut. Kisianni iluatsinngikkaat Nattoralik massakkut aallartitseqqittussaavoq. Tassa Alex Thielesenip Erneq Thielesen. Erni Thielesen arpatasseriaraluarpaa kisianni paatooqatigiikkamik Nattorallu massakkut arsaq ingerlappaa kinguaattungaani Kim J. Jensen. Avammut siumut arpatassiipput torrallavillugu. Nummer 10. Sten Klaus Møller arpatassinneqaraluarpoq kisianni K-33 målimiittuata Malik Jensen. Jensen Kleistip torrallavillugu siumut. Peerpaa kisianni Nattorallu tassa arsaq tigeqqippaa massakkut. Nattorallu assut arsaq. Tigummivaa. Tigummivaa eqqissiivillutik tunuani. Arsamik ingerlatsisarput. Kim J. Jensen. Siumukanneq arpatassiipput. Kisianni K-33 kinguarsimasuussut Carl Peter Streetip arsaq siumuullitsiagaa maannakkut. Lilu Kleist, Allan Vetterlein, siumut. Taakku Alex Thielesen. Siumut. Misiligaluarpoq. Kisianni. Arsaq tigoqqippaat Alex. Thielesenip Erni, Thielesen tuneriaannguatsiaraluarpaa kisianni Paamiormiit arsaq asserluutigigamikku massakkut erngitaq Peter Kleist Møller. Sanimukanneq Kim J. Jensenip ingerlateqqillugu. Angititaq Motzfeldt. Kim J. Jensen. Uteqattaartorusaarpaat. Tassa eqqissiivillutik arsamik aqutsilerniullutik massakkut unammisut ingerlapput. Nattorallillu uani unamminerup aallartinnerani arsaq assut tigumminerivaa suli. Kisianni Alex Thielsen tassa periarfissarsilluinnaqqissaaraluarpoq aammalu. Avataatungaaninngaanniit iserteriaraluarpaa Avasiartiminngaanniit. Målillu qulaallugit. Nattoralik aallarteqqippoq. Sanimini ilani Arne Simonsen immaqa assakaasumik arpatassillunga aamma tuneriarsinnaasimassagaluarpaa kisianni iserteriaanissani aalajangerlugu iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Pele Lyngep akianut tunniuteriagaagaluaq. Arne Thielsen asseramiuk. Kisianni aniarternermini soorluuna naamik. Arne Thielsen asserlugu anisimmagu indkast Nattoralik. Erngitaq Peter Kleist Møller. Pele Lyngemut, kisianni K-33-minik arsaarneqarput. Arne Simonsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ei. Iluatsinnaguli, Nattoralimmiut. Steen Kleist Møller arsaarneqarporlu aamma K-33-miunit. K-33-miut ungasiartorujorujussuarminngaanniit iserteriaraluarpaa, målimiittullu aamma sapassigaluarpaa kisianni iluatseqqillugu. Periarfissarsingajaavikkaluarput. Angula Kielsen. Carl Peter Stridal. Nattorallit arsaq avammut anisikkaa uani. Mika Peter Hansen. Ilammut. K-33 målimiittua. Iluatsinnagu aamma tunniuppaa kisianni Kevin Eliassenip. Avammut Arne Simonsen. Qeqqanut uterteqqillugu Arne Simonsenimut siumut arpatassiipput Allan Berthelin. Taakku arsaaffimmi saasissarfimmi talerpiata tungaatigut arpalluni siumut ingerlagaluarpoq kisianni arsaq siumut isimminneqartoq siumoornerpallaarneqarami målimiittuusup. Nuka Pavia Daalip arsiulliuffigalugu. Paamiormiut Nattorallit iluatsippallaanngilaa arsaq. Paatsoornikkut avammut anisinneqarpoq. K-33 periarfissarsiorpoq. Angula Kielsenip Arne Simonsen. Nummer 14-imut Carl Peter Street. Taavalu avammut suli. Erni Thielesen. Saasissarfimmi saamiata tungaani periarfissarsiorpoq. Indkast K-33-mut. Saamiata tungaani. Tassa K-33 soorluuna iseriartornerulersoq maannakkut aamma arsarnermut uani. Arsamik tigummiarneruleriartorpasikkaluarpoq kisianni maannakkut. Nattoralik periarfissarsingajakkaluarpoq siumut kisianni dommerip. Naamik. Aporneqartoq soorluuna frisparkissagaluartoq kisianni tassa. Dommerip ungasinnginnamiuk aamma isigilluaramiuk naamik, frisparkerneqarnerarpaa. Taakkualu Nattoralimmik nummer 10, Steen Kleist Møller, aportinnermini annerpasikkami. Anniarpoq. Aajunalu K-33 arsartua Alex Thielesen. Ingerlasiinnaavillugu saamimini kanoqaa. Kanoqaa. Målimiit periarfissinngivilluni. Uani Nattoralimmiut naammagittaalliораluarput unamminermi. Uani qeqqani frispark. Parkigamik K-33-miut Nattorallit arsartuisa ilaat isigaasigut attoqillannguatsiaramiuk taanna ajugaaniutigigaluarpaa kisianni dommeri aammalu sinaaniittut eqqissisaapput. Taamaalillunilu aamma massakkut K-33 ataaseqarluni siuarpoq. Tassa Erna Thielesen taamaasilluni unammersuarnermi pingajussaa isertitsilluni K-33 1-0-imik siuartippaa. Tassa Ernerliaasiit Alex Thielesen. Tassa Alex Thielesen aamma teknikkiissorsuugami. Ingerlatiinnaavillugu arsaq silaannakkoortoq. Sakkortulaavissimik isimmillugu isertippaa. Arne Simonsen kingumukanneq Angula Kielsenimut. Egede Hammeken Kielsen, Egede. Carl Peter Street. Kingumukanneq 20. Brian Egede. Brian Egede. Nummer 10-uvoq. Avataatigut. Lilo Kleist. Lilo Kleistip arsaq ingerlappaa taaka talerpiata tungaani saasissarfimmi. Talerpiata tungaani Lilo Kleist aamma arpatasseqqinneqarpoq. Arsarlu angumerinngitsuulaarpaa Allan Vitalainip siumoorpallaartuulaarunaramiuk. Tassa K-33 massakkut soorluuna aamma måleriarami qiimaallannerulaartutut isikkoqartoq aamma. Pissanganassaaq Nattorallip uani unamminermi qanoq periarfissarsiornermigut taktikki arlaatigut qanoq atoqqissaneraa unamminermi uani. Angummanniarsarinissaminut kisianni tassa periarfissarsiorpoq taaka Allan Vitalainip arsaq. Nattoralimmiumut tigeriarlugu siumut. Arne Simonsen. Angula Kielsen. Avammut. Frisparkertussanngortitaapput K-33. Aamma isigaatigut attoqqillappallannguatsiaramiuk. Nipaa aallaavigalugu. Aap. Kisianni Nattoralimmiut naammagittaalliungaatsiaraluarput aappassaa. Aap. Taamaattumik dommeri aana eqqissisaavoq. Taaka Nattoralimmi nummer 9, Flint Frederik Petersen, dommerimiit oqaluffigineqalaarpoq naammagittaalliornini pillugu. Brian Egedep qutsiartukkut Erni Thielesenimut, Erni Thielesen. Nattoralimmiunit arsaarneqarpoq aajuna Carl Peter Street. Sinaanut anisikkamiuk Nattoralik ilummut aallartitseqqaarpoq. Taaka Peter Kleist Møller, erngitaq. Qutsiakkut siumut. Kisianni K-33 kinguarsimasuineq aquttup. Brian Egedep avammut, Lilo Kleist. Talerpiata tungaani. K-33 tassa arsamik eqqissiivilluni inissaqarniarsaralutik arsamik ingerlatserusaarput aamma soorluuna siuarnikuugamik eqqissiallannerulaarlutik maannakkut arsaq annaanaveersaarneralugu ujartuinerullutik immaqa periarfissamik ujartuissasoq arsaq annaanaveersaarnerullugu. Tassa Nattoralimmi aamma sukkasoorujussuugami uani periarfissarsiginik ammaaseriaannaapput. Attoqallakkamiuk. Taamaammat Nattoralimmiut aana orlugami nummer 20 attoqallakkamiuk K-33 Brian Egede mianersoqqussummik tunineqarpoq. Taavalu aamma Nattoralik K-33 målisa kitaatungaaninngaanniit ilummut tunniussuussanngorpoq. Ja, tassa Pele Lynge, Nattoralimmi arsaqataasut ilaat, uppitinneqarpoq sakkortulaartumik aamma annerpasippoq soorunami. Nattoralimmi nummer 7, Kuluk Hermansen. Massakkut frisparkimik isimmitsissalluni piareersarpoq taaka. Sakkortoorujussuarmik arsaq kivinnagu iserteriaraluarpaa K-33 assersuisuisa ilaa eqqiinnarlugu. Taaka nummer 4. Appakaanniarsarigaluarpoq kisianni. Periarfissarsiaraluarpoq kisianni K-33-miunit arsaarneqarpoq. Ja. Arsarlu anisinneqarpoq K-33 aallarteqitassaatut sinaani erfalasulisartoq taamatut takuneqarsinnaavoq. Una nummer 4 ippassaq Ilannguaq Jensen aamma assut IT-mut unamminermini arsarluarnikuuvoq, anginngitsunnguaq, sukkasoorujussuartut aamma oqaatigineqarsinnaasut arsalerillaqqissorlu aamma. Nattoralimmi arsaqataasut ilaat. Ja. Pele Lyngep qutsiartukkut qeqqanuugaa K-33 målimiittuat ajornartorsiutiginnagu tigeriarlugu. Arsarfiup talerpiata tungaatigut K-33 periarfissarsiorluni siumut ingerlatsivoq Lilo Kleistip siumugaa Nattoralimmiunut tunniutiinnarlugu. Allan Vetterlein, Lilo Kleist, kingumut Kevin Eliassen, Brian Egede. Erni Thielesen, Arne Simonsen. Frisparkiliorpoq. Frisparkiliorpoq. Nattoralummiut arsartuisa ilaat nummer 5. Tassa Mika Peter Hansen. Uani unamminerup immikkoortuani siullermi tassa minutsit 17-ingajaat ingerlareerput. K-33 ataaseqarluni suli siuaqqavoq. Frispark. Brian Egede. Brian Egede. Qutsiaskut qeqqanut siumut. Kisianni siumuungaatsiaramikku Alex Thielesen siumut arpaqataagaluarpoq angimeerinagulu målimiittulli. Nukaaraq Pavia Dahl. Arsaq siulliuffigalugu siumuugaa K-33-miut maannakkut tigivaat. Harmiken. Nummer 28, Nuka Mark Nielsen. Nuka Mark, ilumut. Taava uani ilumut nalutsilerpoq Arne Thielesen, nummer 12. Nuka Mark Nielsenimut. Kingumukanneq Angula Kielsenimut, Angula qeqqanut, Allan Vesterlein tunivaa. Ei. Allan. Ala, appakaatingajaavikkaluarpoq kisianni Paamiormiut kinguarsimasuusoq ilaata. Akimmisikkamiuk arsaarlugu. Massakkut Nattoralik periarfissarsiorpoq. Frisparkiliortoqarpoq aamma taaka. Taaka Allan Vesterlein aamma sakkortuallaamik tunuaninngaanniit immaqa seequminik immaqa eqqorsimavaa. Toqullakkamiuk. Qutsiakkut. Kisianni aamma soorlu isumakkeerfigeqatigiittut. Taamaappassippoq. Taliminik. Toqillappaa oqarluni immaqa ajunngilaq. Ja. Tassa Sten Kleist Møller. Taaka nikueqqippoq, tusialaaraluarluni siumut aallarpoq. Nattoralik qutsiakkut, qutsissorujussuakkut, siumuugaa K-33 målimiittuata. Ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu Malik Kleist Jensenip Erneq Thielesen. Ilannguaq A. Jensenip arsaq tigisaa Erngitaq. Kinguarsimasunik qeqqani. Kingumut. Saamiup tungaanut. Kim J. Jensenip. Saassussarfimmi saamiata tungaani. Erngitaq Motzfeldt. Taakani appakaanniarsarippoq. Appakaanniarsarippoq Nattoralimmiut kisianni Kevin Eliassenip. Avammut anisippaa. Avammut anisippaa. Taavalu Nattoralik miloriullugu ilummut aallarteqqittussanngorpoq. Soorluuna akersuutilaavissortussaassut. Tassa uani. Taamatut isikkoqarpoq manna tikillugu. Nattorallip qeqqanooraa K-33-miut siulliuffigalugu. Angititaq Motzfeldtip qeqqanooraa K-33 siulliuffigisaa taakku frisparkeramik. Alex Thielesen pitikkamikku kisianni aana siumut isimminneqartussanngorlugu piareerput. Lilo Kleist. Lilo Kleist. Kingumukanneq, sanimukanneq, Kevin Eliassenimut. Lilo Kleistimut utertillugu. Angula Kielsen. Lilo Kleistimut. Målimiittulli Malik Kleist Jensenip. Siulliuffigalugu sakkortungaatsiartumik siumuugaa. Nattoralimmiut siulliuffigalugu avammut anisimmassuk maannakkut K-33 isiginnaartarfiup saannguani siumut indkastissooq. Tassa suli arlaannaataliini unammineq uani aqullugu ingerlalinngillat. Tassa illuatungaani. Akisaaterujoorpoq suli. K-33-lu iluatsitsilluni siulliulluni isertitsivoq. Arsartut ilaata arsallaqqisut aamma Alex Thielesenip arsaq qeqqanoorneqartoq qutsiakkut ingerlatiinnavillugu isertikkamiuk K-33 siuartikkamiuk. Uani. Aamma aana. Nattoralik saassussigaluaq K-33 arsaarpaa. Allan Vesterlein. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Kisianni tassa Nattorallip arsaq tigisaa maannakkut ingerlatsippoq Nattorallip saassussarfimmi saamiata tungaani taaka Qutsiak qeqqanuugaa. Kisianni målit uniorlugit. Anivoq. Målmandi eqqissivilluni taakku arsamik inissiivoq. Siumoortussanngorlugu. Steen Kleist Møllerip qeqqanuugaa angumerineqanngitsoorami. Malik Jensen Kleist. Qutsiakkut sakkortujaamik qeqqatigut qeqqanut. Alex Silesenip siulliuffigigaluarpaa kisianni Nattoralimmiut ilaata kinguarsimasuat ilaata. Attaqillaaraluarpaa kisianni dommeri naamigoq. Indkast. Arsaq. K-33. Saamiata tungaaniit, saasissarfimmi saamiata tungaaninngaanniit indkast. Carl Peter Stridimut. Erneq Thielesen taaka. Pakaanniarsarigaluarpoq. Pele Lyngemit arsaarneqarami, imaluunniit akiorneqarluni arsaq avataanut anisimmagu. Nattoralik målsparkerpoq. Kim J. Jensenip siumut. Steen Kleist Møller tuneriaraluarpaa kisianni arsaq avammut anisiinnarlugu. Tassa siuliani arsartuninngaanniit uku arsarnerat imatut immaqa toriutinerulaartutut oqaatigineqarsinnaavoq tassa imatut tunieraativissornatik kisianni nalaattornerit immaqa atornerulaarpaat. Kisianni tassa uumareqaat, uumareqaat tassa aamma. Tamarmik målerusuttut sikkoqarput. Aamma taamaattussaavoq. Tassa aamma. Minutsit pillugu K-33 ataaseqaqqalluni siuaqqoq. Aammalu hjørnertussanngorput. Taakku nummer 12, Erni Thielesen, piareelerpoq. Tassa suli arsamik aqutsiniullutik unammisutut oqaatigineqarsinnaapput. Naligeeqqaaq aamma suli. Illuatungaani, aamma illuatungaani. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq unamminermut uani. Arne Simonsenip iluatsinngikkaa Nattoralimmiut ilaata Ilannguaq A. Jensenip sukkasuumik arsaq tigeriarlugu periarfissarsiulerpoq Nattoralik. Kuluk Hermansen kingumukanneq. Pele Lynge qutsiakkut målini. Målmandi eqqiinnarlugu siumuugaa målimiittuusut ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu siumut. Saasissarfimmi talerpiata tungaani Allan Vetterlein kingumut Kevin Eliassen. Brian Egede. Qutsiakkut siumut Alex Thielesen tunigaluarpaa kisianni iluatsinngikkaat Nattoralimmiut siulliuffigalugu Kim Jensen. Jørgen Nathansenip. Avataaninngaanniit. Siumugaa avataaninngaanniit, avatingaatsiarsuaninngaanniit Nattoralimmiut ilaat. Uniorlugit. Isertitseriaraluarpoq Steen Kleist. Mølleriugunarpoq. Joo, målmandia taanna Malik Jensen Kleist piareersarpoq. Siumut. Qutsingaatsiartukkut qeqqa angungajakkaluarlugu. Massakkut suli. Mika Peter Hansenip niaqummitaa K-33-miut siulliuffigalugu Arne Simonsen. Allan Vetterlein arpatassinneqarpoq målimiittorlu kisanngorullugu arsaq iserteriaraluarpaa kisianni målmandi aamma. Tapersaatiginerlugu. Eqqorluarnermut målimiittoq. Isikkaminnik unitsiinnarlugu tigivaa. Kuluk Hermansenip arsaq ingerlappaa. Avammukanneq tunniuteriagaa Miilu Kleistip, Lilu Kleistip. Siumut arpatasseeqqipput Allan Vetterlein. Soorluuna niaqqumik aportut. Aputallassamik. Aamma arsarluni taamatut niaqqukkut aputallanneq tupannarluni annernartarami. Aamma dommeri kisianni qanoq iliornianngilaq avataaninngaanniit ikiortissaanik. Silaajallannartarami, ingammik qasilaarluni, anersaartilaarluni, niaqqukkut aporneq. Massipput. Målimiittuusut aamma Allan nikuippoq. Målmandi, Nattoralik målmandi aamma nikuippoq. Nikuisoqarpoq. Frispark. Nattoralik målimiittua Nukaaraq Pavia Dahl. Taakku ilaminni tunisassarsiulerpoq. Avammukanneq. Pele Lynge. Pele Lynge taakku arpatassippaa. Kisianni målimiittuusup arsaq. Målmandi orlugami aana nikueqqikkaluanngilaq. Aamma niaqqumut eqqortippoq. Soorlu una målmandia annertoq. Annerami. Isikkaminik tummarnerlukkami. Taamaammat masseqqinngitsoortoq. Ja, tassa. Akiuutinngooq. Aajukua soorluuna taarsiinissamut piareersalersut K-33-miut. Qanoq piniarnerput. Qeqqanoraluarani aqummillugu anisikkamiuk. Kisianni uertoorunarami. Aap. Periarfissarsingajavikkaluarpoq taamaalilluni nattoralik. Tassami. Aamma. Avataani uppeqqanermini iserteriagaa målimi torrallavillugu aamma. Niumini asseramiuk. Joo, niumini assersinnarlugu tulliani aqummillugu. Anisippaa. Tassa minutsit 27 ingerlareersullu tamassa unammineq uninngatinneqarallarpoq. Soorluuna paarlaasoqartariaqarneranik. Kinguneqarnialersoq. Tassa uggornassaaq aamma tassani K-33-mut. Tassami tassarlu målimiittuassut. Målimiilluarami. Soorluuna paarlanneqarniarpalilersoq ja aaqqataa aamma peerpaat. Allatut ajornarsimavoq. Tassa målimiittuulluarpoq ippassarli. Uani Malik Jensen Kleist ajoraluartumik tassa aana. Tusialluni. Tusiangaatsiaqaluni qisimaarneqarluni niartilerpoq. Ina taava paarlatsissagisimanerpaa. Aana, Arne. Målinut inissinniarpat. Arne Simonsen, Arne Simonsen. Tassa målmandip. Taava kina isertissanerpaa, ataatsimik isertissagami. Aana Hans Knudsen. Knudsen piareerpoq. Tassa K-33 målmandertik taarsertariaqaramikku. Isikkamigut, nissumigut annerami massakkut arsartut avalassimasut ilaat aallartinnerminni. Arne Simonsen målinut. Målmanditut atornialerpaa taavalu anillattoq. Taanna ataaseq taarserlugu Hans Knudsen. Knudsen iserpoq. Ja, tassa Arne midtbanemi arsarlualaalivikkaluarpoq aallartinnermiit. Kisianni tassa målimiittuulluaqqisoq. Malik Kleist Jensen. Jensen Kleist. Tassa ajoraluartumik ajoqquserluni aana anivoq aamma anniarpaseqaaq. Soorluuna. Arne Simonsenip arsaq tigoriarlugu siumut. Siumugaa K-33-miit. Ilaata. Siulliuniiffiginerani arsaq Hansip. Nattoralimmi ilaat Peter Kleist Møller. Naamik, ata. Mika Peter Hanseniugunarpoq. Uppisikkamiuk taamaasilluni frisparkerpoq nattoralik. Siumut. Siumoorneqartoq Brian Egedep. Allan Vesterlainimut. Hans Knudsen. Hans Knudsenip Alex. Alex Erneq Thielesenimut. Kisianni Erneq Thielesen offsiderpoq. Taakku linjedommeri nappaavoq. Taavalu dommeri siggarpoq tassa. Siuariarpallaarsimavoq Erneq Thielesen. Uanilu pissanganassaaq målimiittuusoq una Arne Simonsen qanoq målimiilluartigissanersoq aamma. Nattoralimmi soorluuna immaqa målimiittuittut isiginagu qanoq ilisillutik. Pakatarniaraat. Pakatarniassaneraat. Misilittassavaat. Misilittassaraat qanoq. Aammalu taanna qanoq kinguneqassanersoq. Avataaninngaanniit isertitseriartarnerit ingerlatissaneraat imaluunniit qanoq. Misiliisassanersoq. Periarfissarsiissanersoq tassani. Aamma Hans Knudsen offsiderpoq uani. Tassa siuajaarpallaalaarpoq kisianni Nattoralimmi aamma uani offsidertitseriartarpoq torrallavillugu. Joo. Tassa atunniitilivikkaangassi siumut aallariartaramik taamaasillutik. Periarfissat tulleriit ingerlatiinnaavillugu offsidertitsippoq K-33. Pele Lynge, qutsiakkut qeqqanut. Tassa misilerarniannguatsiarpaat. Tassa målimiit misilerarniarpasippaat aamma. Allatut ajornassooq. Aqqutissaasinnaappat taanna. Misilerissagamikku. Tassa kisianni K-33 maannakkut målimik siornganinngaanniit siumut. Aajuku arsaq. Kim J. Jensenip avammut. Angititaq Motzfeldtimut. Uterteqqillugu Angititaq Motzfeldt maannakkut. Kim J. Jensenimut kingumut. Siumut ingerlappaa arsaaffiup qeqqatigut. Tunisassaqannginnami, ilumut. Angititaq Motzfeldt avataatungaaniittoq. Tunineqarpoq, suli Nattoralu arsamik tigumminnippoq, qeqqanut periarfissarsiorpoq. Nummer 10, Sten Kleist Møller. Ingerlatsisoq Alex Thielesenip uppitippaa. Aak, isumakkeerfigeqatiginnguatsiarput. Aamma Alex mianersoqqussummik tunineqanngilaq. Kisianni Nattoralik qeqqaninngaanniit frispark. Avammut Pele Lynge periarfissarsiortoq. K-33-mi arsaq tigigaluarpaa kisianni Pele Lynge tigeqqillugu kingumut tunniuteriarpaa. Iluatsinnaguli K-33-mi tigeriatariarlugu siumut. Alex Thielesen arpatasseriarneqaraluarpoq. Isimminnerliorneqarami ila. Nukaaraq qanormaa. Nukaaraq Mark Nielsenip. Nukaaraq Mark Nielsenip. Nuka Mark Nielsenip. Aap. Isimminnerlioramiuk. Aaka Nattoralik periarfissarsivoq. Aam, kisianni måli uniorlugit. Kuluk Hermansenip periarfissatsialassuaq. Iluamik atinngitsuulaarpaa arsaq eqqornerlioramiuk. 34 minut sinnerlugit unammineq ingerlareerpoq kisianni unitsitsisaqattaarnerit taakkua takoreerpugut aamma qularnanngitsumik minutsinni marlunni pingasut missaanni immaqa unamminerup siulliup immikkoortua siuttorneqarumaarpoq takussavarput. K-33 siumut qutsiartukkut. Isimmitaa Peter Kleist Møllerip erngitap maani arsaq siulliuffigeriarlugu. Periarfissarsiorput Kim J. Jensen. Siumut. Saamiata tungaanut siumut. K-33-miullu Lilo Kleistip arsaariarlugu. Kevin Eliassen. Qeqqanukanneq Angula Kielsenimut, Angula Kielsen. Lilo Kleistimut, Lilo Kleistip Allan Vetterlein tuneriaraluarpaa kisianni arsaq avammut anisinneqartoq Nattoralimmiunit. Ja, Allan Vetterleinip siulliuffigalugu qeqqanooraluarpaa. Nattoralimmiulli siulliuffigivaat. Nattoralik suli arsamik tigumminnippoq. Avammut Pele Lynge. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Taa. K-33 målimiittuata Arne Simonsenip siumut peeriagaa. Nattoralimmit ilaata. Attoramiuk. Torsuup avammut anisippaa målspark. K-33-mut nummer 7, Kuluk Hermansenip. Tassa pissanganarpoq, taakkua periarfissat tamakkua qanoq Nattoralimmit aamma atorluartigissaneraat. Maanna tikillugu iluatsingajattaraluarpaat kisianni. Ja, ja. Hans Knudsenip siumut. Tassigaluarpoq. Nattoralimmiullu Angititaq Motzfeldtitaata tigeriarlugu arsaq qeqqanuugaa. Mika Peter Hansenip arsaq qeqqanut ingerlateriarlugu Angititaq Motzfeldtimut. Kingumut Kim J. Jensen. Peter Kleist Møller erngitaq. Kinguarsimasunut aquttuusoq arsaq maannakkut tigummiarpoq. Kingumut Kim J. Jensenimut uterteqqillugu. Tassa qeqqani arsartut tunisassanngorniarlutik arpaqattaartut nassaariniarneqartarput iluatsinngitsuulaartarpaat, kisianni tassa Nattoralik suli periarfissarsiorpoq, arsamik tigumminnippoq nummer 7, Kuluk Hermansen. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Nattoralik aana Pele Lynge arsamik tigumminnippoq, Angula Kielsenillu arsaarpaa. Erneq Thielsen. Erni Thielsenip arsaq arsiaaffiup qeqqani ingerlateriarlugu avammut. Avammooraluarpoq. Alex Thielsen tuneriaraluarpaa kisianni Paamiormiuni siulliuffigineqarpoq. Lilo Kleistip arsaarpaa. Aamma kisianni Alex Thielsen tuneriaraluarami iluatsinngitsuulaarpaa. Unammiffiup avataanut arsaq. Pigami apuukkami massakkut Nattoralik ilummut nalussisussanngorpoq. Aamma ingerlateqqaarpaat tassa minutsit 37 sinnilaarlugit immikkoortoq siulleq maannakkut ingerlareerpoq. Tassa akisaaterusaarpoq suli uani. Arlaannaataliini annertunerusumik arsarneq suli aqulinngilaa, ingerlatilinngilaa. Akisaaterusaaginnavipput. Illuatungaanullu ingerlasaraluarpoq iluatsippiassanagulu suli. Carl Peter Streetip indkast siumugaa. K-33-mi ilaata Nuka Mark Angula Kielsen. Qutsiakkut siumooriagaa Nattoralimmi ilaata Mika Peter Hansenip iluatsillugu siulliuffigisaa Sten Kleist Møllerip avammut. Ilannguaq Aaja iserteriaraluarpaa kisianni K-33 målimiittua eqqiinavillugu. Ilannguaq Aaja Jensenip. Allan Vetterlein, Hans Knudsen, Allan Vetterleinimut. Qeqqanut Alex Thielsen tunineqaraluarpoq kisianni qulaakamiuk. Nattorallu arsaq tigeqqippaa Pele Lynge. Peter Kleist. Tassa manna tikillugu Nattorallu arsaq. Møller Erngitaq. Tigumminerusutut. Kim J. Jensen. Tassa massakkut Nattorallu soorluuna arsaq tigumminerigagaluarpaa. Periarfissarsiornerminniillu tassa iluatsitsinngitsuulaaqattaarlutik. K-33 uani midtbanemi arsartuisalu aammalu kinguarsimasuisa torrallavillugu assartarpaat. Joo. Manna tikillugu ulorianavissumik suli måleriarfissaminnut periarfissinneqannginnamik Nattoralik. Tassa taamaappoq Kim J. Jensen. Sten Kleist Møller. Kisianni K-33 kinguarsimasunut aquttuata Brian Egedep, Hans Knudsen uterteqqillugu Brian Egedemut, Brian Egedep, Carl Peter Street, Erneq Thielsen, Angula Kielsen arpatassinneqarpoq saasissarfiit saamiata tungaani. Angula Kielsenip arsaq kisianni tunuani ajakkamiuk. Tunuatigut ajakkamiuk, ja, qaangeriarnerani. Nattoralimmioq attoqillakkamiuk tunuatigut. Tassani frisparkiliorluni. Peter Kleist Møller, Erngitaq. Uppitinneqarami frispark Nattoralimmut. Hans Erik Enoksen, dommeri, siggarpoq. Peter Kleist Møller, Erngitaq, avammut. Angititaq Motzfeldtimut. Qeqqanukanneq Mika Peter Hansen. Torrallavillugu soorlu talerpiata tungaanut arpatassikkaa nummer 4, Ilannguaq A. Jensen. K-33-miut kinguarsimasuat maannakkut. Marluuppaat. Periarfissarsiornerat. Nattoralik ilummut unitsippaat, kisianni Nattoralik indkast. Pele Lynge. 40 minutsit. 40 minutsit ingerlareerput. Kingumukanneq Peter Klaas Møller. Erngitaq. Pele Lyngemut isertillugu. Indkast. Nattoralik. Pele Lyngep qeqqanuugaa. Hans Knudsenip siulliuffigivaa. Imminut peroriuttaqattaarput. Nattoralik tassa periarfissarsiortoq K-33-miit. Arsaq tigeriarlugu Allan Vetterlein. Alex Thielsen arpatassippaa talerpiata tungaatigut, kisianni Nattoralimmiut kinguarsimasuata. Kim J. Jensenip arsaq siulliuffigalugu tigullugu qeqqanooraa K-33-miit tigeqqippaa Nuka Markip. Siumut Hans Knudsen. Paatsunnguatsiarami. Toorluni kingumut siumut arpatassikkaluarpaa. Tassa nattoralik suli periarfissarsiorluarluni qeqqani arsamik ingerlatsisarpoq. Aajunalu Flint Frederik Petersen avammukanneq. Tunniusaa qeqqanooraa Brian Egedep siulliuffigalugu. Alani siumooraluarpaa. Kisianni massakkut aamma Paamiormiut nattoralik tigoqqippaa. Peter Klaas Møllerip erngitap. Avammut taaka Angititaq Motzfeldt. Saamiata tungaaninngaanniit siumukanneq qeqqanut. Torrallavillugu Kuluk Hermansen. Tuneriaraluarpaa kisianni K-33-miit kinguarsimasuata siulliuffigalugu arsaq tigeriarlugu. Siumut. Siumut Alex Thielesen. Aarit. Aana, Erneq Thielesen arpatassinneqaraluarpoq iluatsinngitsuulaarpaat. Nattoralimmi kinguarsimasuata niaqummillugu siulliuffigeriarlugu ilaminut tunniussaa. K-33-miit kinguarsimasuata siulliuffigalugu. Sinaatigut talerpiata tungaatigut Lilo Kleist. Tassa arpatassiiniarsarisaqattaaraluarpoq K-33-miut manna tikillugu iluamik iluatsinngisaannik. Arne Simonsen målimiittunngorsimasoq massakkut soorluuna eqqissiartortoq målimiilluni aamma. Tassa taamaakkunaq. Tassa imminnut perujupput. Aha. Misiloortarlugulu kisianni tassa dommeri qanittuararsuugami susoqarnersoq isigivaa aammalu K-33 frisparkertinneqartussanngorpoq. Tassa Mika Peter Hansen frisparkiliorpoq. Tassa uani unamminerup uumap nikinneranni arsaattartut kattuffianni siulittaasoq Benjamin Kielsen maani pulaartorilaartussaasoqarpoq oqaloqatigilaarlugulu. Uku arsartut muminneranni. Taamaammat neriuppugut aamma Benjamin Kielsen piareersimassasoq. Minutsit 44 missaat immikkoortoq siullermi ingerlareerput. Kisianni arsarnerup unitseqattaarnera takoreerparput taakkulu aamma minutsini marlussunni naleqassagunarput. K-33 suli arsamik tigumminnik periarfissarsiorpoq. Qeqqanooraa Nattoralimmi siulliuffigalugu siumugaa K-33-miit kisianni siulliuffigeqqippaa Lilo Kleistip aamma arsarluaqisoq uani. Avammut Hans Knudsen talerpiata tungaaniittoq tunivaa Alex Thielesen periarfissarsiorpoq. Soorluuna qeqqanuuleraa qeqqanut qutsiartukkut torrallavillugu tunniussaa. Allan Vesterlainip niaqqummilluarnerilaarsimasuuguni immaqa isertissinnaasimassagaluarpaa kisianni tassa iluatsinngitsuulaarpaa. Måli uniulaarlugit. Taamaasilluni målspark Nattoralimmut. Torrallavillugu Alex Thielesenip qeqqanooraluarpaa. Tassa kusanakutsoraluarpoq. Immaqa niaqqummeriarnagu taama atsitsigassuk isimmerujussuaannarsinnagaluarpaa aamma. Ila. Aap. Taaka Peter Kleist Jensen erneq, erngitaq. Siumut Ilannguaq A. Jensenip arsaq massakkut siulliuffigalugu. Ilannguaq sukkaq assut arsallaqqippoq aamma anginngikkaluarluni. Assut qaangeeraariataartarpoq qeqqani. Ikeqqaminni. Arsalerillaqqikkama aamma. Angula Kielsenip siumooriagaa akimmisinneqarami maannakkut Nattoralik periarfissarsiorpoq. Aamma kisianni iluatsinnagu. Suli. Aaka linjedommeri uani nappaavoq, offsidersimavoq, utaqqisimavoq. Tassa minut 45. Nattoralimmi ilaa taanna Flint Frederikseniugunarpoq. Utaqqisimavoq. K-33 siumut Allan Vesterlainimut qeqqaniittumut. Tassa minutsit ilassutaasut massakkut ingerlapput. Kingumukanneq Brian Egede siumut Erneq Thielesenimut torrallavillugu. Naa, assanngilaa, assani timiminut tunngatikkamik. K-33-mi assanneraagaluarput. Lilo Kleist, Angula Kielsenimut, avammut Allan Vesterlainimut. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorput Alex Thielesen. arsaarneqarpoq. Nattoralimmiu Ilannguaq A. Jensen. Tunniussaqaraluarpoq iluatsinnaguli K-33 tigeqqikkaa. Brian Egede. Aamma taassuma ilaanni tuninagit Nattoralimmiunut tunniuttoorpaa. Qulaaterujorujussuarpat. Arsaq qulaatingaatsiarlugu arsaq animmat massakkut K-33 målsparkissaaq tassa. Minut marlingajaat. Tassa marlunngulerput suu. Kisianni unamminerup soorluuna muminnissap. Sivisunerulaaqqissasoq suli. Ja, tassa K-33 målimiittua. Malik Jensen Kleist ajoquserami. Taamaasilluni unamminermi uani immikkoortoq siulliit naammassinissaanut sivitsiverineq pisariaqartoq. Dommeri naliliinikuuvoq. Hans Knudsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Allan Vetterlein. Aamma. Arpatassikkaluarpaa siumoorpallaalaarlugu. Joo. Taamaasilluni målimiittuusoq. Dommeri aana sikkarpoq. Nukaaraq Pavia Dahlip. Minutsit marluk ajornartorsiutigineq nitseriarlugu. Tassa. Immikkoortoq siulleq taamaasillugu naammassitippaa K-33 1-0-imik. Siuaqqasoq Alex Thielesen tassani isertitsisoralugu. Unammineq aallartimalaaginnartoq. K-33 suli siuaqqavoq. Massakkullu arsartut unikaallaqqanerani arsaattartut kattuffianni siulittaasoq Benjamin Kielsen maani uagut oqaloqatigilaasoqarput siitequtseriarlugu. Tassa piareerpugut. Qujanaq, tassa massakkut uku unammisut K-33 maani Qaqortuminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq unamminerata immikkoortut siulliit naammassinerani oqaloqatigilaassallugu aggersarsimavarput Benjamin Kielsen arsaattartut kattuffianni siulittaasoq. Benny, tassa maannakkut arsarneq aallartilluavissortut oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Aap, tassa taamaappoq. Unamminerit ilaatigut naligiiffigisut taava ilaatigut aamma naligiinngilaarfiusut ingerlasareerput. Aamma teknikkikkut arsaateriaat allanngoraluttuinnarneq imaluunniit naqqatut arsaanerit ingerlakkaluttuinnarnerit maannakkut malunnarpoq ukiut kingulliit eqqaasagaanni. Tassa maluginiarpara soorunami aamma taamatut unammersuartaqarnerani nunani allani unammisartut sungiusaasuat maani malinnaatinneqarpoq. Pissanganarporlu aamma taassuma unamminermi uani naliliinissaa, tassa isumaqatigiissuteqarfiginikuuarput aamma marlunngorpalluunniit tassa oqaloqatigilaarsinnaajumaassallugu aamma taamatut uani arsarnermi aamma naliliisilaarlugu. Aap. Kisianni tassa unammersuarneq aallartinngilarput tassa uggornaraluartumik unammersuaqataasut tassa klubbit pingasut unittariaqarsimapput angallanneq eqqarsaatigalugu. Tamanna aaqqiiffiginiarlugu arlaatigut qanoq siunissami suliniassamaarnersoq eqqarsaatigivisi ilissi arsaattartut kattuffianninngaanniit? Tassa oqarusuppunga tassa siusinnerungaatsiartut klubbit inniminniisarnissaat unammersuarnissaq sioqqutingaatsiarlugu taanna tamanut imaaterusunnaqaaq qanoq oqassagunga. Innersuukkusunnaqaaq sioqqutingaatsiarlutik inniminniisarlutik. Tamanna aamma atuuppoq timersuutit allani taavalu imaatsini illup iluanilu. Tassami angallanneq killeqangaatsiartarpoq nunatsinni tamatta ilisimavarput soorlu unammersuarnerit aamma illup iluani poorskikkinni ingerlanneqakkajuttartut eqqaasagaanni sioqqutingaatsiarlutik inniminniinngikkaanni nunguusaanissaq taanna ilimanaateqarsinnaasarmat. Taamaammat sioqqutsilluarluni aamma Air Greenlandikkut eqqarsaatigissagaanni aamma ilik taanna aningaasanik sipaariitigeqarfigineqarsinnaasoq, oqaatigisarpaat sioqqutsilluarissi, soorunami sipaaritissasut aamma anginerissapput. Ja, tassa uani ippassaanikkunni aamma oqallittut tassa oqaatigisaat tassa ilisimavarput aamma nunatsinni. Tassa annginniinerit ingerlanneqartarput ilaatigut unammersuarnissaq aataat qanilliivissoq naammassineqartarlutik. Tassanilu soorunami inniminniinissaq immaqa ilaatigut ajornakusuulaarsinnaasarpoq annginnissaq immaqa suli qulakkeerneqanngitsoq. Nalerginartarluni. Kisianni aamma ilisimasakka malillugit unammersuariaatimik nutaamik aaqqissuussinissaq nalunngilara aamma Naalakkersuisut peqatigalugit eqqartuinermik ingerlatseqarnikuusoq. Tamanna qanoq maannakkut killiffeqarpa? Tassa timersoqatigiit kattuffiat peqatigalugu taanna ingerlanneqarpoq. Aamma uagut aamma soorunami peqataaffigivarput. Aamma Naalakkersuisut kingullermik maannakkut allannguuteqarnikuugamik sioqqullugu Peter Olsen naalakkersuisuunerani naapinnikuuarput. Taava maannakkut Aqqaluaq Biilmann Egede tassani inginnerani naluara qanoq ingerlariaqqittoqarnikuunersoq. Uani Peter Olsenip naalakkersuisunngornermini eqqaanikuusaa unammersuartarnerit amerlanerulertinnissaat taassuma aamma kissaataasut ilagivaa. Kisianni soorunami taanna tapersersornartorujussuuvoq, uagut arsaattartut kattuffianninngaanniit tapersersortorujussuunikuuarput. Kisianni aamma aningaasanik malitseqartussaasoq. Taanna klubbit toqqaannartumik klubbinut tussaguni soorunami aningaasartuutitigut aamma eqqarsarnarteqarpoq. Taamatut anguniagaqarsimassagaanni aamma aningaasanik pilliuteqarnissaq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Peqqutigalugu ila angallannermut aningaasat atorneqartartut maannakkut tamatta ilisimavarput amerlasoorujussuusut. Klubbit aningaasannarniartarnerat taanna kisimi tunngaviussappat nammakkuminaatissaaq soorunami. Tassa soorunami immaqa uani eqqarsaatigineqarsinnaavoq Naalakkersuisut taava soorunami tassani aamma aningaasaliisariaqarnissaat isumaqatiginninniarnikkut immaqa anguniarneqarsinnaagaluarpoq, taamaasilluni aamma unammersuariaatsip immaqa uagut nunatsinni naleqqinnerusup aammalu immaqa peqataaffigineqarluarluni immaqa angusaqarfigilluarneqarsinnaanerusoq immaqa ingerlanneqarsinnaanissaanut qulakkeerinninniarnissaq. Ila tassa taamaappoq. Unammilligatta annerpaartarivaat maannakkumut imaluunniit maani killiffitsinni tassa angallannermut aki. Unamminerit amerlasuut angorusukkaluarutsigiluunniit killiiniit kattuffinni tamani. Kisianni angallannermut aki taanna aporfigiuaannartarpoq. Unammersuariaatsit allanngortinnissaat piumasarineqarnikuuvoq kattuffiit ilaasortatsinninngaanniit ataatsimeersuarnermut kingullermik. Taannalu aamma anguniarlugu sulineq ingerlannikuuarput kattuffitsinni. Taannalu aamma piviusunngornissaa aappaagu taanna siunnerfigivarput. Kisianni suli maannakkorpiaq aalajangiineqanngilaq imatorpiaq inissinneqassooq. Soorunami taakku nalilersugassat suli klubbiniit maannakkut ukiap ingerlanerani klubbit isummersortitsissavarput aamma naggataarutaasumik. Tassa pissanganarpoq soorunami taannartaa. Tassa uani aamma assukuluup uanga soqutinartutut isigivara tassa maani naalakkersuinikkut aalajangersaaneq aamma peqatigalugu aamma kattuffiit, timersoqatigiit kattuffiata aammalu angalatitseqatigiiffiit tamaani nunatsinni arlaatigut isumaqatigiissuteqarlutik unammeriaatsimik nutaamik suleqatigiillutik aaqqissuussinermik pilersitsisinnaanissaat immaqa anguniarneqarsinnaavoq. Ja. Tassani soorunami aamma Naalakkersuisut aamma peqataasariaqarput. Tassami nunarput immikkuullarilluinnaqqissaartumik inissisimavoq angisoorujussuulluni angallannikkullu aamma unammillernartut. Annertoorujussuuvoq ilaatigut ajornartorsiortitsisarlutik angallanneq. Ja, ja. Taamaappoq. Taamaammat uagut aamma nunatsinni arsaattartut kattuffiat nunani allani kattuffissuarni ilaasortaaginnatta. Ilaasortanngornissarput maannakkut sulissutigivarput pingaartillugu. Aamma arsaanerit suli qaffakkiarteqqinnissaa eqqarsaatigalugu. Tassa qujanaq, Piniaq taamatut oqaloqatigilaarsinnaagakkit uku arsaat muminneranni qujanarujussuaq aamma imaassinnaavoq unammersuarnerit ingerlaneranni suli allanik apeqqutissanik takkuttoqassappat piumaffigilaarlugu oqaloqatigeqqilaarissi. Kisianni aqagu aamma periarfissaq taamatut atorlugu aaqqissuisut siulittaasuat Arne Møller aamma oqaloqatigilaartussaasuarput. Arsaattartut kattuffianni siulittaasoq Piniaq Benjamin Kielsen, qujanarsuaq maani periarfissiilaaravit oqaloqatigilaarnissatsinnut. Qujanaq ilissilu. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten.